tuhod, balikat. Ay, Yun na lang! Baka patigil din niya. English Ano na na? lang. Toast! Toast. Ay, toast! Toast! O, Tagalog mo na lang. Tanano. Tuhod! Ayun, tuhod. O, Balik sige ka na. na! Tanano. Tuhod. Balik. O. Paa! Pato. Balikan. Balikat! Balikan. Ulo! Trial. Tuhod! Ay, trial! Trial. Sige. Paa! Tuhod! Ulo! Paa! Tuhod! Ulo! Grab! Trial pa sana dato. Trial ko na. Pero mas gana si Bibian sa trial, pero pag actual na, oh. Ano na? Final na. Final na. Oh, final na. Paa! Tuhod! Wait lang. Balikat! Ulo! Paa! Tuhod! Balikat! Ulo! Paa! Tuhod! Balikat! Grab! Dali ka. Oh, si may mga kapot ng ano, yung gana. Ano ka ba? Low battery. Please charge. May mga kaputing bate. Nice try, Nard. Sa'yo ka pa. Oh, kami, nagana. Paridi ko. Saan mo kayo? Ay, hindi na pala ako. Ay, si Andy ka na. Jamaica. Oo, apat na yan! Last one, malagyan ang magagana. Paa! Gawa mo lang magagana dyan. Paa! Gawa yan. Kaya duwa. Saro! Gawa mo na. Duwang per. Oh. Maikot pa, malapit Gawa mo pa na. sila yung Gawa mo na, makulong. Buktok na lamang kayo. Abo mo doon. Paa! Tuhod! Balikat! Ulo! Paa! Tuhod! Balikat! Ulo! Paa! Nakabo. Paa! Ano na? Nabawa. Paa! Tuhod! Balikat! Ulo! Paa! Tuhod! Balikat! Ulo! Pinanganin si Ana. Saro pa! Ayun na. Sabi dahil. Ayun na dayan. Ayun na dayan. Yun na yan, duwa. Tama ko si Bibian para makalaga. Yan, ang paa. Ano masarap pa yun yan? Saro pa! Okay na yan. Dua. Wow, no? 200 daw. Yun na nagre-request. Diyos ko Lord, ang init. Ah, sige. Aki na si Kuya. Pugin na kang doon. Sa kapit ka pasawa. Oh, bring me